Ndaramukije abakunzi ba No Repentance na Heaven TV aho muherereye hose, babwire ko ndabaramukije, ndabagumbiriye cyane kandi ndanabakunda. Nari ndanabakumbuye, murazi yuko ntari ndabaherutse. Ubu nagarutse rero ku yindi mpwemu kugira ngo ngabe kubaryohereza umunsi. Murabizi ko nje imbere yanyu mba ndabazaniye ibintu bimeze neza. Uyu munsi rero ndaha hantu mubona muharaza inyuma, muca muhamenya. Naje kuganira n'abene gihugu baho kugira ngo twumve uko bagenda bamenyora mu buzima busanzwe. Ego, mugumane nanje rero, mugira j'aime, commentaire, partage. Ku muntu mushasha, nkeneye s'abonner yawe kugira ngo uze kumubona ibiganiro bya No Repentance na Heaven TV byama bicako kuri televiziyo yacu. Ego, mugumane nanje rero, murakoze, turi busubire. Ndakuramukije. Amahoro cyane. Urameze neza? Ndakomeye. Bakwita gute? Je nitwa Niyogushimwa Emeline. Nitwa Nzombona Jean Marie. Nitwa Eliza Nshimirimana. Sabyimana Regis. Nitwa Ernest. Ernest, shaka umbwire, hagati ya Noel na Bonani nicaye gitangura? Atangura Bonane. Wow, Bonani ya mu kwezi kwa kangahe? Ukwezi le premier z'ukwa mbere. Hama Noel? Ah, Noel biratandukanye, ikunda kuba le 25, ah, le 25 z'ukwa 12. Yego, urumva Yego. ko watangura Ntuzenya Bonane. Hagati ya Noel na Bonani nicaye gitangura? Hagati ya Noheli na Bonani hatangura Noheli. Noel iba mu kwa kangahe? Ntabyo nzi. Ntavyuzi? Oya. Muri Noel na Bonani nicaye gitangura? Hatangura Bonane. Kubera iki ari gitangura? Hatangura guhimbaza Bonane kubera Bonane iza ku itariki 1 y'ukwezi kwa mbere, Noel nayo iza ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12. Muri Noel na Bonani nicaye gitangura? Hatangura Bonane. Bonani bajyari, Noel bajyari? Hatangura Bonane kubera Bonane ifise isiguro yacu, nayo ikagira isiguro yayo. Hagati ya Noel na Bonani nicaye gitangura? Hatangura Bonane kuko ari itangurira umwaka. Muri Noel na Bonane nicaye gitangura? Noel. Noel, voilà. Noel ya mu kwezi kwa kangahe? Kwa 12. Bonane? Kwa mbere. Noel itangura cyasubira Bonane? Yego. Ikibazo ca kabiri kiravuga kiti: nshaka umbwire izina Mandela. Izina Mandela? Yego, Nelson Mandela. Oya. Nta namwe ntaryumva? Ndaryumva. Nta na hamwe? Ah, ntabwo ndaryumva. Wumvise izina Mandela, we wumva iki? Mande bonza avuga Nelson Mandela. Yakoze iki? Ni umuntu ameze gute? Ni umuntu aharaniye ubwigenge muri Afrika du Sud. Yamaze kumva ijambo Nelson Mandela? Yego, namaze kuryumva. Urizi gute? Ndamuzi muri Afrique du Sud. Yakoze iki? Nibaza ko ari we yarwaniye kwishira kwizana kw'abirabura. Wumvise izina Mandela, wumva iki? Numvise izina Mandela, jewe ukuntu ndaryumva numva ko ari izina ry'umuntu. Sindamenya ico risigura. Shaka umbwire Nelson Mandela burizi kwiga? Mandela. Icyo kintu kiransotse. Mandela. Nelson Mandela, bana baba basanzwe. Nelson Mandela ndakunda kumwumva, ariko ntawe ndabona. Ego, nta kibazo. Umuzi kwiki? Nelson Mandela, je ndibaza Nelson Mandela, ndibaza n'umuntu ndibaza w'urushengero, sinzi nyambara umupasitori, ngira n'umupasitori. Ndiko ndategerwa. Ikibazo ca nyuma, shaka umfashe gusoma rino jambo, iri rya nyuma. Iri in Ego. Pseudo. Shaka umfashe unsomere iri jambo rya nyuma ngaha. Handitse pesto. Pesto. Nashaka umfashe gusoma rino jambo, iri rya nyuma hano. Iri? Iryo nyene. Oya, ntaryo nshoboye gusoma kuko nta gifaransa jewe ni. Oya. Lundi matin, Sogo, son vélo et sa musette. Pesto. Nshaka unsomere rino jambo, iri rya nyuma iri. Pseudo. Pesedo. Nshaka umfashe gusoma kano kajambo aka kanyuma. Ako ni en français, en English. What you want, you could do, so you want you. Akantu kumengo asha, akantu umengo karagoye gusoma basi. Indome ziboneka. PCEUDO. Asha, sinzi ukuntu wagisoma. Nshaka umfashe unsomere ijambo rya nyuma. Iri pseudo. Ngo ndongeye kubaramutsa kandi ashimira mwebwe mwafashe akanya kanyu mukicara mukumviriza inyishu y'abanyagihugu bagiye batwishura. Rero tumwa dukurikirane n'icya gice cya kabiri kugira ngo twumvirize inyishu, kugira ngo niwagisanga ahandi cyangwa ukibaza n'undi muntu atari jewe, uze ubashe kucishura. Niyo mpamvu mbanze hano imbere yanyu, kuko murabizi ko ndabahaye ibibazo nigeze kubaha n'inyishu. Yego, mugabane nanje rero kugira ngo mwumve inyishu y'ibibazo nari natanze. Ikibazo cya mbere cyavuga gute? Cyavuga kiti: muri Noel na Bonane ni cahe gitangura? Turabizi neza twese ko Bonane iba le 1er janvier, donc uko umwaka utashe, hama Noel ikaba le 25 décembre. Donc murumva neza ko Bonane ari itangura, hama Noel. Ego, ico cari ikibazo ca mbere. Ikibazo ca kabiri cavuga kiti: wumvise izina Mandela wumva iki? Premièrement, wumvise izina Mandela twumva wahoze ari perezida wa Afrique du Sud, mwese murabizi. Ibindi navyo rero, murazi neza ko Mandela ari we yarondereye ukwigenga kw'abirabure muri Afrika. Nico ni byinshi cyane, muca muja kuri Google mukabirondera, mukamenya amateka y'umuntu aba yaranze umuntu ku rwego rwo hejuru. Ego, ico cari ikibazo ca kabiri. Ikibazo ca nyuma cari kimeze gutya, cari gusomesha abanyagihugu ijambo ryanditse uku, pseudo, kurisoma pseudo. Mwavyumvise rero ungene bagiye barisoma. Nimba nawe uribonye ngaha irya mbere, uryige urisubiremwo, kuko nshobora kubibazwa n'uwundi muntu atari jewe kikakunanira. Ariko uyu munsi ndabahaye inyishu y'ibibazo natanze kugira ngo bize biborohereze kumenya. Ego, reka ndabashimire cyane wewe wagumanye nanje ugafata umwanya wawe ukaraba kino kiganiro. Ndagusabye rero kugira ngo ugisangize n'abandi bashobore kumenya bimwe mu bitandukanye mu buzima busanzwe. Tuzosubira, Imana ibishatse, ngarutse. Ciao ciao, murakoze cyane.